Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Mas Iwan, Cak Iwan di channel Sound Koper. Kali ini di kiri saya atau di kanan video ini ada mixer terbaru dari merek asli. Ini serinya adalah MDX8. Kemudian di sini terdapat 8 channel. Kemudian AUX-nya ini ditambahkan, jumlahnya ditambahkan daripada seri-seri yang model lain. Kemudian ada efek prosesor. Kemudian bagaimana penampakannya, bagaimana kalau kita lihat dari katalog kardusnya seperti ini. Tapi kita lihat nanti, kita review singkat saja mengenai mixernya. Oke, langsung kita buka saja ya. Di mixer asli ini keluaran terbaru tahun 2020 di bulan September. Nah, langsung kita buka. Di semua mixer asli pasti ada pelindungnya. Ini busa gabus, ada kabel AC, mendapatkan kabel AC. Terus kita buka, di sini ada apa aja. Ada beberapa seri yang tidak mendapatkan kabel mil to mil USB. Untuk kabel yang berlogo laptop mayoritas mendapatkan, itu wajib ada, wajib. Setahu saya yang gambar laptop ini ada selalu. Tapi ada juga yang nggak ada gambarnya, ada kabelnya. Kalau nggak dapat kabelnya bisa dibelikan sendiri. Tapi rata-rata dapat. Ada kabel mil 2.0, kemudian ada kartu garansi. Kartu garansi misalkan gunanya di sini kalau teman-teman mendapatkan barang kok ada yang kerusakan atau dari pengirimannya bisa ditukar seperti itu ya. Jadi bukan kesalahan daripada user. Kemudian di sini ada buku garansi, buku panduan daripada pengoperasian ya, seperti ini. Bisa didekatkan saja, kayak gini. Jadi fungsi-fungsinya bisa dibaca. Nah, kayak gini. Oke. Nah, ini saya kira nanti dibaca selanjutnya saja. Namun kita review singkat saja mengenai spek-speknya ya. Jadi di video kali ini kita akan mereview singkat. Nah, udah gini aja. Kita buka ya. Oh, ini kebalik. Balik. Bisa dilihatkan ke sini. Kita pinggirkan dulu ini. Oke. Ini saja Mas. Iya. Nah. Kita buka bersama di sini. Oke, kalau dilihat secara apa ya? Secara singkat bagi orang yang paham mixer bener, ini dari menu per channelnya atau puterannya ini udah puteran era sekarang. Harga mixer belasan juta rata-rata PEQ dan AUX-nya 3. Ada di sini ada pen. Terus rata-rata yaitu. Jadi AUX-nya 3 dengan simpel seperti ini. Menurut saya ini mixer yang kalau dilihat loh ya, secara kasat mata di sini memang harga mixer yang mahal. Namun nanti bagaimana atau berapakah harganya seperti itu. Oh ya, ini kita turunkan. Jadi setiap pengiriman dari mixer asli itu fadernya dinaikkan biar dengan tujuan kalau ditaruh di sini kan bahaya, bisa gini. Jadi dinaikkan di sini. Nah, kita turunkan. Terus ini kita lihat dulu dari yang bodinya ya. Kalau bahannya yang putih ini metal. Terus ini besi campuran loh saya, seperti aluminium bodinya. Terus kemudian bagian belakang bahannya kurang lebih ini apa nih, metal ya, metal kayak gitu. Terus kita buka saja bagian sini ya. Oh, untuk di seperti biasa tiap channel ada jack SLR, jack AK, kemudian phantomnya sendiri-sendiri ini. Phantomnya sendiri-sendiri sampai
channel berikutnya. Ini kita bersihkan dulu. Kemudian di sini ada gain. Nah ini nanti kita cek video berikutnya apakah gainnya sensitif seperti itu. Kemudian PEQ-nya di sini ada 3. Seperti biasa untuk middle-nya di sini, middle-nya ini ada cross point-nya di sini seperti biasa. Jadi ini standar lah. Standar. Dan ini menurut saya bagus ya, dari lihat dari warnanya biar nggak bingung. Biasanya kan ada potensi yang warnanya sama nih sendiri-sendiri. Kemudian AUX-nya ada 3. Ini nilai plusnya nih. Nilai plusnya ini AUX-nya ada 3. Jadi teman-teman bisa explore, bisa dibuat mixer 1 atau FOH sama mixer panggung bisa. Karena ini AUX-nya ada 3. Misalkan ini buat stereonya buat FOH, AUX-nya buat panggung, ini buat monitor, ini buat sound vokal depan atau sound aktifnya, ini buat sound drumnya seperti itu. Terus seperti itu. Terus kemudian ini ada pen-nya, ini buat LR seperti itu teman-teman ya. Terus apalagi ya? Tapi yang jelas untuk AUX-nya ini ya, AUX-nya ini bisa difungsikan sebagai efek juga. Nah, kayak gitu. Jadi kalau kita lihat di sini, ini bisa direkatkan. Di sini ada AUX 1, AUX 2, AUX 3. Namun efeknya bisa lewat ini. Nanti dipilih menunya, dibuka di sini volume. Kemudian di sini bisa dimasukkan lewat sini atau ini efek. Nah, ini bisa lewat AUX 3. Tapi AUX 3 sini juga berfungsi bisa sebagai efek luar seperti itu ya, atau efek in daripada misalkan teman-teman mau menambahkan efek bisa. Terus ini ada on off nya, ada mute nya, dan menurut saya mute yang disediakan daripada asli ini kurang lebih yang ada di harga-harga ring 1 juta sampai 6 juta. Jadi mute nya modelnya seperti ini. Kalau yang tapi sama saja sih, menurut saya kalau ada yang di atasnya modelnya seperti ini, tapi sama saja. Tapi ini mempermudah karena ada tombol ininya, ada warnanya, jadi tahu. Nah ini ada on off nya. Kemudian ini saw atau PHEV atau apa ya, untuk level peak signalnya seperti itu. Nanti adanya di PVL nya di sini atau di PVL nya nih. Kemudian fadernya untuk outnya atau levelnya sudah menggunakan fader, suruh naik biasanya menggunakan potensio. Jadi mixer ini menurut saya sangat ciamik lah, sangat soro banget di harga kurang lebih nanti kita kasih harga di deskripsi ya. Terus untuk channel 1 sampai channel 8 sama. Kemudian kita bergeser bagian atas, ini aja input output CD tape ya, biasanya bisa pakai di sini kalau pakai tape seperti itu. Nanti bukanya lewat mana nih, MP3. Nah ini volumenya lewat sini. Nah, atau bisa juga lewat sini. Nah, gitu. Nah ini nggak kelihatan ini MP3 ada yang Bluetooth, tapi kemarin selection bisa lewat sini. Kemudian kita udah clear lewat sini ya. Nah, lewat sini. Kemudian di sini ada return. Nah, ini buat efek. Nah, buat efek kalau dari luar bisa lewat sini. Ini AUX-nya. Jadi AUX 3 nih ya itu tadi loh. Efek ini ada AUX efek, ada bisa juga AUX. Nah, ya ada ponnya ini. Kemudian ini stereo jack AKE, jadi ada jack SLR, bisa digunakan bersama-sama. Mas berarti main nanti paralel ya, lebih kenyos. Kemudian di sini ada fitur efeknya, vokal, hall, room, plate, dan lain sebagainya sampai ini. Untuk menu efeknya menurut saya sama dengan saudaranya dari Selection, SMR, dari King sama. Menu efeknya sama. Ini di sini ada efeknya di sini. Jadi untuk tampilan daripada USB atau Bluetooth lewat sini, lewat layar yang bagian sini. Kemudian ini ada ini 24 bit 40 kHz. Jadi sampling per secondnya ada 24 titik. Kemudian kejernihan daripada sampling rate-nya adalah 40 kHz. Jadi bisa mengangkat kurang lebih 18 kilo sampai 19 kilo. Sampai 20 kilo pun bisa, nanti hasilnya bisa diedit ulang.
Nah, di sini ada program pushnya di sini. Nah, ini untuk mengganti next atau back lagunya lewat USB atau lewat Bluetooth bisa. Ini ada recordnya lewat sini. Nanti kita demokan pengoperasiannya. Kemudian di sini ada equalizer atau di sini ada PEQ daripada Bluetooth atau USB lewat sini atau dari CD tape bisa lewat sini. Kemudian yang saya suka dari mixer asli adalah setiap sebelum ini stereonya, nah ini dia ada equalizernya, jadi bisa ditebalkan. Dan ini equalizernya ada 7 band atau 7 kontrol equalizernya seperti itu. Kemudian ini ada ada signal, kontrol signal dari powernya, stereo sama PVL-nya. Kemudian untuk kontrol stereonya di sini, ini hanya indikatornya hanya satu di sini. PVL-nya sendiri. Tapi ini bisa berguna sebagai PVL, bisa juga sebagai stereo LR. Kemudian kita lihat di sini ada banyak, ada pon, ada CD tape tadi. Nah, ini AUX 1 sama AUX 2 ini bisa juga buat efek ya. Buat efek di sini atau volume efeknya di sini. AUX 1 sama. Jadi bisa bermain dua efek. Teman-teman bisa main efek buat vokal, bisa buat efek untuk instrumen musik. Nah, ini bagus, ini keunggulan menurut saya. Meskipun ini simpel tapi ini keunggulan. Karena diberikan kemudahan fitur seperti itu. Ini retune daripada efeknya kayak gitu. Kemudian ini MP3 Bluetooth-nya, ini volumenya tadi. Seperti itu teman-teman ya. Jadi untuk MDX 8 ini menurut saya secara fitur ini dia memiliki kelebihan. AUX-nya ada 3. Kemudian di sini efeknya bisa dimasukkan 2 di sini. Nah, ini AUX 1, AUX 2 teman-teman ya. Terus apalagi kita lihat-lihat dulu karena saya juga baru tahu di sini. Terus kita balik saja. Ya, jadi ini bisa buat soundcard 2 arah, nanti kita coba saja. Kalau dari body dari samping seperti ini ya, mirip-mirip sebelumnya dari seri Selection, kurang lebih sama ya. Kemudian kita balik, lihat bagian belakangnya seperti ini teman-teman ya. Jadi ada kakinya biar aman ya, dia ada bagian belakang seperti biasa, on off, kabel AC sama siarannya, ada siarannya. Terus mungkin itu dulu, nanti video berikutnya akan kita cek teman-teman ya. Jadi untuk harganya berapa Mas? Nanti harganya saya cantumkan di deskripsi. Barangnya ready banyak dulu nggih, ini karena produk baru. Nanti kita cek, video berikutnya akan kita cek maksimal. Jadi nanti kita bedakan harga seri MDX ini sama seri Selection. Karena jadi PM-nya bagus mana. Tapi harganya ini berbeda. Dia ada keunggulan kelebihan masing-masing. Terus menurut saya ini kalau dibanding Selection, ya, tapi harganya beda. Ini lebih mahal daripada Selection yang jelas. Tapi teman-teman, karena banyak pilihan, juga banyak variatif, jadi teman-teman bisa memilih daripada produk asli. Nah gitu. Nanti kita coba, intinya seperti itu. Kurang lebih seperti itu teman-teman ya. Kalau ada ditanyakan, WA saja. Atau lewat komentar kok WA ya. Lewat komentar, monggo teman-teman tuliskan saja. Yang jelas ini keunggulannya nih loh. Nah, bisa. Oke, terima kasih. Mungkin itu dulu. Ini sudah habis ya, itu tadi isi daripada produk asli. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung